ร้อยค่ะเพื่อความปลอดภัยของความกรุณาของนั่งประจำที่รัดเข็มขัดที่นั่งของท่านได้คงปิดด้วยโทรศัพท์มือถือนะคะใช้งานได้อีกครั้งหลังสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดดับลงเครื่องบินจอดสนิทใช้ความระมัดระวังขณะเปิดที่เก็บสัมภาระเหนือศีรษะตรวจนับสิ่งของให้เรียบร้อยก่อนลงจากเครื่องค่ะแม่น้ำของสายการบินแอร์เอเชียสำคัญตลอดจนพนักงานทุกคนขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางกับเราในวันนี้ต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมติดต่อพนักงานต้อนรับภาคซื้อสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ Ladies and gentlemen, we have landed at Chiang Mai International Airport. For your safety, please remain seated and fasten your seatbelt. The use of mobile phone is not allowed through the fan seatbelt sign switch off. Aircraft completely stop. Do take care when opening the overhead compartments and before leaving. Check all your belongings, traveling documents with you. On behalf of Air Asia, Captain and all the crew members would like to thank you very much for flying with us. If you need any assistance, contact our ground staff. Thank you for flying with Air Asia.